Hello everyone, ngasidi sauri kangmuga boriga thongba uchage mayam yengminasi. Ado sauri kangmuga boriga thongna widangta bori khara lauriba bori se thau yam haijilaga tawba natabida thau khajitang chamas ani gumba heire aduga thau sida minute manga muk changna bori se ngaurani. Hojik bori se loktharani. Ado sauri akangba se aina kompak sida ising khara hapjilaga tingthoga thamabani. Sauri akangba se yauriba makhok se Hadat lagi. Saugri se aina Imphal chatluba matamda atekpa oina leirakpane adu aina yumda kanghanbane. Saugri se aina hayeng chatkini haiba numittugi nungdang waramda kaithenda chatlaga leirakpane ba. Numittuda thengnakiba saugri yonbi ichegi wakhaldo yam nungsiba. Saugri yonbi iche duda aina saugri se ada chatpada pudoini ado khara yamna leigigena aina sum haiba. Ada karai chattoino aina Kerala chattoini aina haiba. Aiki chanu pisu mapanda laye aidi mapanda sumaina chatpada pugibase yam nungsiye do ai saugri mapuna ahum hapakena hapirakpa habdi miyoiba habse aina lijaraibe warise miyoibase mi singna hoje hainadra hojikan mi se loinaba amta phatre masa masagi ojiba ngakta khalle haidra aduna te abdi afapa misu lei nungsi khangba pukchil chawba misu lei aina Imphal da chatpada atupa masu thengnare ngayonbi ichi haitare ngayonbi ichi sidagi aina ngase leiba paisa halakpase aidi masing sukti thidebako abdi paisa yam pairubugi nataba paisa halakpase ai hekta thide adum pisalakpase adum lausilakpa aina mana ichi sina ngayonbi ichi sina paisa halakpase lausil pisilakpase aina lausila matungda aichi khongka mari manga thange aduga mana masing khara muk leigena tawada ibima amta ngaiko nangi paisa je henjele amta pithoki lao paisa henjana lawa phate ai ishorna yadena adumaina hairebuko aije changjale aduga mana paisa do pire adaina iche paisa se lawra roige sigi paisa sina lemhauri banga khara bibiro osinga se pawada kya pige haga leiri banga adu pawa ma leisile aduga awat paisa khara aina amu hapchilamebuko aduni da miyoba habse afaba mi yam lei fattaba mi su mayam ama lei hojik matam se masagi dang khanba adagidi ahenba yamna pamba mi mayam am leikhre adubu afaba pukchil chawba misu leidi leiri fattaba misu thengnarakta nate yam thengnare saugriga boriga se thongnawdangta hangam thause yamdabida chamas amagumbai changda haire thause sara matungda tilhause pangyam yamdana khara ngausile aduga tilhause chawrakna minute makhai mukta ngaro matungda habdi tilhause gi machuse ontringaida sing khara mu hapsile ado sing chaplu matungda dum gas ki flame se haida dum thamaga ensang chigi chanaba changda mahi hapchile tilhau asoiba khara amasu hapchile tilhau se punna mapum amani aina hapchaise sing tilhau mana khara su thatlaga hapchile thau khajitang da ngautholaga thamkiba bori singsisu hapchile mathangda ensang se mahau khara hengatnaba khajing akangbudo aina powder oina takhaiba teaspoon ama hapchile ai nakta ngaro leite aduna aina ngaro dusu haptre khajing akangba powder se oina hape adum hawi khajing akangba powder se so ensang siga chanaba changda ising asabda tingthoga thamba ngari kharachu hapchile ensang mahi se minute ani muk sure saure ise ensang mahi se minute ani muk saura amnina phajana mulamani ngasagi tingthoklaga thamkiba sauri akangba se magi ising do phajana sumdoklaga hapchilani ensang siga chanaba changda thom hapani moro akangba amasu katina chapaga hapchile do hojik bori se mulaba yenge bori se phajana mulle bori se phajana thole adudi ensang se loisinba yarni phadigom atekpa khara hapchile gese muthale loire saugriga boriga thombasu yam hawe ado aina khajing akangba powder thapasisu dum